Arnam Langpi Women Justice Branch atum pen pherangke amei kepha. Lasonsi kedamtang niphai pho arni Women Justice Forum of Karbi Anglong Central Committee atum pen bangkethom arloso atum aphan ok kevai kachijor alam ke aputhak kangsai ponlong. Puthot kechoklemvek arlosomar atum Diphu Thana Police Station along FIR kipidam thudet ajok rat atum manghuprong. Laso along Arnam Langpi Women Justice aro atum pen lamvoi kipidun thu. Lapen alanglitum kipu ateng ke kaheno keklem longvek ajoksi kachoklemvek atum ta amethang angho pen chikubir tangdet aphi ke puthot klem longle pu kipu ke heno. Lapen klemvek vete nelitum ta arbok tapte puta hadak atum pen ningje pon. Anparta nelitum aphan nangketheng nangkechok pensi nangkapaningje bor-i pu alam abangke ahok kali. Ako jongsi ahok pulote ketheng kether ahut a-video rat athengno paklang ikdak non. Lapen FIR kipidam ke methang kachetherak thusi kaprek aphan karbok dun aphan chotlo puta alanglitum pen ningje dun. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To nelitum dak pini pherangke amei chopha lapen kangni nangke. Pini nelitum ladak Upper Dopani Arnam Langpi ahavar along nelitum kedap anis kelongsi ningkung samsi si nelitum pherangke amei kangni ladak nelitum. Lasi laso ning kangsamsi aputhak ke nelitum toda news kelong pen nelitum ning dukpik lapen nelitum aphan la-an alangtum aphan akesung lapen akeheno pen akeme kepalongji aphan lapen mesenji mene pusi nelitum alangtum aphan akeme atovar pon aphansi nelitum alangtum aphan kangsailo. Women Justice atum ke nangba ke ning kipunglo ning kanglo pusi nangtum abang ning kechopot nangpaklang thekvek nangpo. Nangtum abang nangtum nangpaklang thekvek nangji, nelitum aphan nangtheng nangchok pusi nelitum aphan nangkarbok. Kechokche ale nangtum kedamsi nangtum nelitum aphan nangchethanlo bo. Nangtum kopilo non aphi lam nangkelar nangji ke. Pilo kechokche ave pute nangtum chethan peme nangji ke. Nangtum nangchethandun dak nangji ke. Nelitum lason chomatha the nangtheng nangtheng nangpathim nangtum nangchethan dak nangji nelitum aphan. Baido aphan non nelitum chetheklongde. Baido mo kopi koson ne nangtum adai che-en nangji lahenlo nelitum alamthe ke. Upper Dopani Arnam Langpi ahavar along nelitum Women Justice ahin pen ning kipung chepaklang. Mane pedap adap ako a-news kelong, labangso a-news kelong pensi nelitum Women Justice atum ning kipung chepaklang. Mane alanglitum kaningje labangso alam ke nelitum chedondun thekthe lapen ke ahokpet pen alanglitum chomatha the pulo tangte alam klangkle lapen ke alanglitum jongsi kechokche dovek pulo tangte alanglitum nelitum si kechokchelo pu chikubirvek nangji. Alanglitum baido atum kangsai ke hingno nelo kemesen aphansi kangsailo. Lapen te iphrang kevangji kemesenji aphansi baido atum nangkangsailo, tovar keme nangkejaponlo. Sitame alanglitum abangke lason ke mathathedetsi alanglitum case pidamlo. Alanglitum case kepidam kejoi ke kali. Alanglitum chematha nangji. Alanglitum jongsi kechokche do pute case apiji akam amatsi ave. Karbi Anglong a-or Karbi Anglong sarpimar ba okoryang atum sitame lang-on. Kechok komat ma, kechokche komat ma ke nanglitum ta chinilo. Kechokche chetheklo rapap dokok penta alanglitum case pihai. Lapen ke sopinso ichikle aron do tahai. I-ong aron do tahai. Alanglitum aphan sitame amen ke-enpon. Lake kehingnolo, kechokche alenlo. Alanglitum jongsi choklemkle pute bang aphan amen ta en-edet nangji. Lapen ke chomathaveksi alanglitum angho penta ningje longtangdetsi chomathaveklo lake. Nelitum along non nelitum ke lake chedondun thekthe. Pute alanglitum aphan sitame patha ha so arni si paklanglap nangji apotlo. Anke non ason abangke ha so arni chepaklangkle alamsi ako non padap a-news along abangke lasonsi theklong. Lasi lapuson abangke chokchedetji, ipap avedet pute alanglitum aphan sitame nanglitum sitame ako FIR ketokchedet pipedet nangji apotlo, athe nangtum aphan kepekengji aphansi alanglitum aphan, alanglitum sitame nanglitum aphan kangsai tahai. Ke thengno labangso mei kechopha alamthe ke lapu henlo. Nelitum Upper Deopani mate Arnam Langpi ahavar labangso nelitum Women Justice aru nelitum pini labangso todap adap a-news nelitum ketheklong. Labangso ketheklong along ke nelitum ning dukpik, athema tarik 5 arni labangso chinghon akorte atum alanglitum methang angho pensi akilet akibhor chethan thangdet aphi ta puthot sitame alanglitum kali ahok he itum aphan nangkether nanghap pensi lapuson itum kaningje nang pu alanglitum kaningje, lasi laso alam ke alanglitum laso alam paklangdet pen kali ke non alanglitum kaningje lake nelitum chedondun thekthe. Athema alanglitum ningjelo, methang angho pensi kaningje pebar vek alam, kadokave atum le lapuson ningje noi pu kitoi alam kalilo, lake kikoi kaplo. Non aphi alanglitum katherak kangring, non aphi ansi alanglitum chematha haipo, or pirthe adang alongsi alanglitum labangso nongno kachetheklong kacharjulonglo pusi non aphi alanglitum ahos chevang kahaipo, labangso ahos kachevang pen non kali pu kachetherak ke lake nelitum kroidun thekthe. Athema labangso abaideo atum aphan alanglitum puthot labangso akatherak pen kachepajokji aphan akarbok, labangso akarbok along ke alanglitum ta chokchepik asonlo. Athema baideo atum kangsai lake alanglitum aphan kaheno atovar kedam pen kemesen atovar kevanji aphansi kepekenglo pu abang alanglitum chematha hangdedetlo. Ingsuar thang atovar kedamlo pusi alanglitum ke baideo atum ke rapdunlo. Sitame alanglitum chemathathe si ulta alanglitum ke case kipilo. Case kipi aphuthak along abang ke labangso alam voi ke non nelitum chedondun thekthe, ning ingsam un-e. Athema mo iphrang kevangji non lapus, non kephochot lapu kali, non iphrang kevangji amumar akorte atum sitame, bai-ik atum sitame lason kepho phedetji aphan, lapuson anongno pen kachiri thekji aphansi lahai abidi keklemlo pusi alanglitum chematha pame nangji. Athema non labangso case ke alanglitum kipi aputhak nelitum kachedondun thekthe ke alanglitum laso case ke che-withdraw nangji. Athema chinghon a-ik atum aphanta alanglitum si amen ta ke-en, amen ta kepaklang. Labangso amen kepaklang ke kalili kalanglang amonit aphan alanglitum amen entap enpru pen non aphi ke phakjorkai aphi bidi sori pu asonsi non aphi ke lapusonsi patip ta patipru, arbok ta arbokpru, lason ke ko-an ining keduk alam. Neli chedon thekthe puson tho. Chedon thekthe, labang. Chedon thekthe, chedon thekthe, chedon thekthe. Ning samse, ning samse, ning samse. Labangso case withdraw nangji.